Thandizo langa lidzera kwa yani? Thandizo langa lidzera kwa Mbuye. Thandizo langa lidzera kwa yani? Thandizo langa lidzera kwa Mbuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 October 2025, utumiki wa mzimayi, mkazi opemphera amakhala thandizo kwa mamuna wake. Mwana Mulungu, mzimayi opa Mulungu ndi thandizo mbanja. Tikuwerenga Genesis chapter number 2 verse number 18 ndi verse number 23. Mawu pamwamba kuti pokhala pake pa munthu. Verse number 18, Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira womthangatira iye. 23, ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi, chifukwa adamtenga mwa mwamuna. Ulemerero ndi matamando Jehova dzipite kwa inu, Mulungu amene mumalumikizisa mabanja, Mulungu amene mumadalitsa mabanja, Mulungu amene mukutisunga ndi moyo, Mulungu amene mumatilangiza tsiku ndi tsiku. Nenani Ambuye, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, tinatsindika ponena kuti mkazi opemphera amamvera mamuna wake. Mwana Mulungu, banja ndi chakwanuleka. Banja sitimalowa tikulingalira kuti abambo anga ngachuma kwambiri, ndiye m'banja munonso uyuyu mamunayi ngoshora, ndiye kuti ndidzimulamulira kapena kuti ndidzimpondereza. Mamuna adabadwa ndi mzimu wa ufumu. Mamuna aliyense, kaya ngwa kumudzi, kaya ngwa mtawuni, kaya ngolemera, kaya ndi mwana, kaya alibe kanthu, adabadwa ndi ufumu. Amafuna adzimveredwa. Amamvadi kuti ndidapeza mkazi amene Jehova adandipatsa. Pamene mkaziyo akumumvera, ndichakwanuleka. Mabanja ambiri aonongeka chifukwa azimayi apa maudindo amafuna amuna awo adzalemekeza onga amachitira ku ofesi. Sitimabwera ndidza ku ofesi nyumba, ayi. Ngati kuntchito kwanuko mumagwadiridwa, mumapasidwa ulemu ndi ku ofesi kwanuko, mukangobwera mnyumba mwanu ndi amuna anu, inuyo mumakhala munthu wamba, wapaudindo, wapatsogolo, bwana mwini nyumbayi, head of the state ndi amuna anu, ndi amuna anu. Dzulo tinatsindika kunena kuti azimayi enanu ndinu mabishopu, azimayi enanu ndinu azibusa, azimayi enanu ndinu maoverseer, ma area pastor, azimayi enanu muli ndi maudindo akuluakulu. Nde mukamachoka konko, kandi kutchalitchi kwanuko, mukamachoka konko, kandi ku msonkhano wa chitsitsimutso, mukamachoka konko, kamudali ku overnight, anthu ankakulemekezani amayi, anthu ankakupasani ulemu konko. Chabwino, ka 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 ndinu ndani ku ministryko, kaya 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 ka ndinu ndani pa gulupu pano, mukafika pa amuna anu mudzigonja, mukafika pa amuna anu mudzapasa ulemu, mukafika pa amuna anu mudzamvera. Koma mukadzitenga kuti mamuna mudzimwesa ngati ndiko ndi wakutchalichi, muyipha banja, muyiwononga banja. Kutchalichi kuja ndi kwina, banjanso ndi kwina. Mundimva kaya? Mamuna funika kumveredwa, mamuna funika kulemekezedwa. Azimayi wopanga business, musamale kwambiri, musamale kwambiri. Ngati simuzitenga bwino, musala ndi chibizinesi mamuna atachoka, musala ndi chiudindo mamuna banja itatha, musala mutsala mutsala mukulemekezedwa kuntchitoko koma mamuna atachoka. Ndilize khwerere, amvereni amuna anu, alemekezeni amuna anu, agonjereni amuna anu. Ndi udindo wa mzimayi. Baibo ndakuti akazinu, mverani amuna a inu eni. Omvera akhale mamuna wanu yekha monga kumvera Ambuye. Mugonjere pa amuna anu okha. Kukula mtima lekani, kuderera lekani, mwano lekani. Musamamchitire chipongwe mamuna, muononga banja. Maulemu aku ofesi asabwere mnyumba, maulemu akutchalichi asabwere mnyumba, chifukwa azimayi ena nikutchalichi mumalemekezedwa kupya kutchalichi. Ndino prophet ndi anthu, mukayamba kunenera anthu amachita kukugwadirani, ndiye mumafuna mukafika mnyumbanso mamuna adzikugwadirani, adzikugwadirani. Nzona zimenezo? Dzulo tinanena kuti mukagwiranso kuti mukuwerenga Baibulo mulibenso khalidwe. Mamuna kusangala kuti ndi mkazi wanga uyu, kungogwira mwendo, gwireni kandi ntchafu. Eh, Jesus, ufuna cha, ufuna cha? Koma kukwatidwa mdziwanda, simungathe kuona kuti ndikukumana ndi ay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 a. Simononga banja inu, simononga banja. Malangizo anga ndi awa: inu amene muli adzitumiki m'banja, kaya ndinu mamuna, kaya ndinu mkazi, mufuna muwerenge, mufuna mukhale ndi usiku wowerenga mawu a Mulungu, overnight yowerenga mawu, simukufuna kugona, mufuna muwerenge Baibulo usiku wonse, yambani mwalipira ngongole, yambani mwathana naye nzanuyo, yambani mwacheza naye nzanuyo. Koma idzi dzatsogoza kuti ndikuwerengazi, winayi ali nanu mangawa, mugwedeza banja, mugwedesa banja. Ndimafuna ndilize khwerere, thanani naye nikaye Mr Chimwalayi. Ngati muli ndi overnight yowerenga Genesis, muyambekaye mwathana naye Mr Chimtengo. Mukathana naye Mr Chimtengo, asakhalenso ndi balance ndinu. Kenako pitani mukayiwerenge Baibulo mpakana kamuweruka filikoloko, werengani. Koma izi zontenga wina ngati chiwandachi, kuteko chiwanda chachikulu ndinuyo, mwayiwala udindo wanu omvera mamuna. And mkazi amene sakumvera mamuna, ndiye kuti mwa iye muli chiwanda. Osamanamizira kuwerenga Baibulo, osamanamizira kuti ndili pa fasting unless mutakambirana. Koma zina zikuchita kudziwika ndithu kuti ee, ndi chiwanda choyipa, chiwanda choyipa, chiwanda choyipa. Jesus, Jesus amene wachani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkazi amvere mamuna. And mamuna wanu si usher wa ku church oti mudzingonzunza nyumba. Mamuna khala ngati kapolo. "Kodi muli kuti? Kodi muli kuti?" Mamuna, "Ah, ndilipo mpano. Ndimafuna tambula, tanditengerani." Mamuna patakatenga. "Kodi muli kuti? Kodi muli kuti?" "Ta, ndilipo mpano, ndimafuna juice." Mamuna patakatenga. "Kodi muli kuti?" "Ah, ndilipo mpano, ndimasakasaka papa table salt. Kodi ali pati? Tanditengerani, ndikumfuna." Mamuna patakatenga. "Kodi muli kuti? Kodi?" Kasanduka kamamuna kaganyo ganyo nyumba. Chifukwa choti kutchalichi ndinu a bishop, Azimayi amakulemekezani, azibambo amakulemekezani, ndiye mwatenga zimene zikubwera nazo nyumba. Zotsatira zake amabaudindo ambiri, aneneri ambiri achizimayi mabanja alibe. Kukula mtima, kudelera, mwano, kubwera ndi udindo omwe mnyumba, kulowa mnyumba ndi uneneri. Sitimalowa nawo nyumba uneneri mpaka na kuchipinda uneneri. Pang'ono basi, Jesus, pa, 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 Jesus. Ah! Inu mulibe nthawi yocheza ndi amuna anu, mulibe nthawi yocheza ndi amuna anu, mulibe nthawi. Nthawi zonse hole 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 hole, nthawi zonse oyaka basi, nthawi zonse, nthawi zonse. Zikakhala choncho ndiye kuti mwadzichimwa. Zikakhala choncho ndiye kuti muononga banja, and ngakhala utumiki wanu osulongosoka. Olonso inu azibusa, nthawi zonse hole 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 hole, Kazi kuyesa masaini awa, masaini awa, masaini awa, mamuna ali busy akuwerenga Baibulo. Mudzichimwa. Ambuye akuthandizeni. Mkazi akuyenera kumvera mamuna wake. Mudzigwada kwa amuna anu, mudzigonja kwa amuna anu, mudzapasa ulemu amuna anu, chifukwa mamunayo ndi munthu. Mudachokanso mwa mamunayo, ende mwa mamuna muli zabwino. Mulemekezeni, mgonjereni, lekani mwano, chifukwa dzadzimayi dzina dzimalemekeza kwambiri. Akulu ampingo akutchalitchi kunyoza amunawo. Kwa abusa ndiye kugwada, kudzipereka kwambiri kwa abusa, kumvera, amamvera kwambiri amaudindo kuchechi. Mamuna wake samvera olo. Mzimayi wa mtundu wanje amene chifukwa chacha zibambo ambiri ayamba kwakayikira zimayi ena. Mwaletsedwapo, usapitenso church imenechi. Dzaoneka kuti mamuna mukunyoza kwambiri, koma inuyo ndi abishop, inuyo ndi abusa ku church aja, mmachita kugwada, kupereka madzi, kugwada mtundu otali, kuyenda ndi mabondo, koma mamuna wanu simumulemekezayi. Mwadzitenga kwanu? Baibulo nakuti ulemu uyambire nyumba. Oyamba kumulemekeza ndi mamuna wanu, oyamba kumgwadira akhale mamuna wanu, omgonjera oyamba akhale mamuna wanu, kutchalichi akhale achiwiri. Koma mukamalemekeza kwambiri akulu ampingo, kunyoza amuna anu, mamuna yakudabwa kwambiri. Nchifukwa chache kwatuka mbiri kuti mugonana ndi akulu ampingo. Why? Mukunyoza mamuna. Mulemekezeni mamuna wanu, one. Number two, mukalemekezenso akutchalichiwo. Haleluya, haleluya. Lero believer, lero tikunena kuti mkazi wopemphera amakhala thandizo kwa mamuna. Mzimayi opemphera amakhala thandizo. Azimayi, tandimverani, uwu ndi utumiki wanu. Baibulo tawerenga nena kuti Mulungu atamuyang'ana Adamu, Jehova adati sikwabwino kuti Adamu akhale ekha. Sizidali zabwino kuti Adamu azikhala ekha ekha munda mwa Edeni. Ndiye Mulungu adati, "Ndimpangira wonthangatira iye." Kutanthauza kuti kulengedwa kwa mzimayi, mudalengedwa kuti mukhale wothandiza mamuna. Mzimayi aliyense adapangidwa ku dziko kuno kuti athandizire mamuna wake. Baibulo ikunena kuti adamgonesa tulo Adamu, akuti tulo tofa nato, nkumpangira mkazi. Akuti adachosapo fupa limodzi. Fupa imene Jehova adayichosa, adampanga mkazi. Eti atatha kumpanga mkazi, Baibulo ikunena kuti adatseka pamalo paja ndi mnofu. Atatseka pamalo paja ndi mnofu, adamgwedeza nkumdzutsa Adamu. Atamdzutsa Adamu, pamene amaona pambali pakepo kuti pali munthu wina. Baibulo ikunena kuti Adamu, pa vesi number 23, Genesis chapter number 2, akuti, "Uyu ndi fupa ya mafupa anga, mnofu wa minofu yanga. Kuyambira lero uyuyu adzitchedwa mkazi," chifukwa chakuti adamchosa mwa mamuna. Azimayi, tandimverani, dzina loti mkazi imatanthauza chochokera mwa mamuna. Kutanthauza kuti mkazi aliyense adachokera mwa mamuna. Ngati mkazi adachoka mwa mamuna, kusweka athandize mamunayo. Ndinu fupa, ndinu mnofu wa mamuna. Muthandize mamuna, mudzima naye limodzi mamuna, mudzichita naye limodzi mamuna, chitukuko chiyende pamodzi ndi mamuna, mukhale wothandiza mamuna. Ndi utumiki wanu azimayi, ndi gawo lanu azimayi, ndi ntchito yanu azimayi. Mkazi wopemphera amathandiza mamuna, mkazi wopemphera amayima limodzi ndi mamuna, mkazi wopemphera amadziwa udindo wake. Mkazi wopemphera, ndikuti mkazi wopemphera, muli ndi udindo othandiza. Mudalengedwa kuti muthandize, mudalengedwa kuti muthandize. Mkazi uchokera mwa mamuna. Kaya muli dibwiri dibwiri, inanena masiku adusa, dzadzimayi dzina dzonenepa kwambiri, dzosalalaso bwino kwambiri, dzokongolaso kwambiri, zidziweni kuti maonekedwe anu onsewo ndinu fupa ya mamuna, ndinu fupa inuyo, ndinu fupa onga ya tiboni ya mamuna inu. Oh, haleluya, haleluya. Ndinu mnofu wa mamuna, and gawo lanu lalikulu nkuthandiza mamuna. Munthandize chani? Tili pamene palero tinawerenga ife masiku adusawo kuti mamuna wopemphera ali ndi ntchito zikuluzikulu zinayi. Tinaona ife kuti mamuna ndi mutu, mamuna ndi wansembe, mamuna ndi tate, komanso mamuna ndi mamuna. Pa ntchito zikuluzikulu zitatu zimene mamuna Mulungu ampasa kuti azikwanirise m'banja, ekha sangathe kuzikwanirisa popanda mkazi wake. Ndiye Mulungu adamumpanga mkazi, adachosa fupa la mamuna ndi cholinga chakuti zinthu zinayi zimenezi zitheke wina atathandiza. Kutanthauza kuti mamuna agwire ntchito bwino ngati mutu, pamafunika mkazi anthandizire mamunayo kuti mamuna akwanitse kukwaniritsa zonse. Tinanena kuti mamuna akusweka kuganiza bwino, na mkazi athandize maganizidweyo. Amayi, ndinu thandizo mu zonse zimene mamuna amapanga. Mamuna ngati mutu amatetezera banja lake, nayenso mkazi athandize potetezera banjalo onga tsitsi. Mamuna ngati maso amayang'ana mkazi wanga kuoneka bwanji, nayenso mkazi athandize kuyang'ana kuti amuna anga kuoneka bwanji. Ndinu thandizo. Mamuna onga mutu amamvetsera zimene mkazi wake akunena, mkazi athandize nayenso kumvetsera zimene mamuna akunena. Tili modzi ana Mulungu. Amama, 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 ndinu thandizo m'banja lanu, ndinu thandizo, ndinu thandizo. Mamuna ngati mutu asamakwiye, adzitha kulankhula pamene pavutapo. Mkazi monga thandizo akuyeneranso kuthandiza polankhula zinthu zina zimene sizikuyenda bwino m'banjamo ndi cholinga chakuti ziyambe kuyenda bwino. Ndinu thandizo amayi, ndinu thandizo. Dzadzimayi dzina sidzimanenaso, dzimangokwiya. Dzadzimayi dzina dzosowesa mtendere m'mabanjapo, malo moti alankhule kumangokwiya, malo moti alankhule kumangopanga zawo zawo. Why? Mzimayi wa mtundu wanje pang'ono wapinda, pang'ono wakwiya, pang'ono basi akwiya. Uyo atengayo, ndapita kwathu, ndapita kwathu, ati ndikupita kwathu kuti ndikaombedeko mphepo. Adakuzani ndani kuti basi zikavuta udzinyamuka kupita kwanu kuti ukaombedeko mphepo? Mbanja kuti basi ndikuchoka kaye 2 years ndikuombedwa mphepo. Ndikunena ndi azimayi wochuluka ombwambwana lako, ndinu mzimayi wombwambwana, mwansiya mamuna yekha yekha muli kwanu, mwati mukuombedwa mphepo. Chibwana cha mchombolende, mphepo ikukuombani kwanuyo, nyumba muja mukulowa mkazi wina, baya ndi bayi muyiwalidwa, and zotsatira zake chibanja chitha. Osapirira bwa, osapemphera bwa, osathandiza bwa, osalankhula bwa, osapemphera bwa. Ndinu thandizo mama. Ndikukamba ndi ena muli kwa chemwali anu, ndikukamba ndi ena muli kwa gogo anu. Mamuna mwansiya yekha yekha ali kuzomba, inu muli komwe kumwanza, mwati mphepo ikukuombani. Tamverani, pamene mphepo ikukuombani kumwanza kwa blaza wanu kuzomba, mamuna mwansiya yekha yekha, dzabwino dzanu zikudyadwa mpumbwa chifukwa mphepo imene ikukuombani. Wina alowa mnyumba mwanu chibwana cha mchombolende, sungakhale thandizo. Nthawi zonse anthu miyaya mayi, bwerani bwerani bwerani, leka leka, ndikupita, aya ndikupita. Ufuna upite kuti? Ndikupita kwathu. Kwawo kukunena iye kuli bambo ake ni mayi ake ali pa banja. Mugaza kuti bambo anu ni mayi anu aja samakumana nazo, akukhalabe chifukwa cha akudziwa mayi anu kuti ndi thandizo kwa mamuna, akudziwa bambo anu kuti ali ndi udindo, mamuna opemphera ngati munthu. Ndiyeni mukakhale pompo, ana nonse afolo muli pompo, mwachokachoka m'mabanjamo, tifuna atiwombedweko mphepo kuno. Kumakhala mphepo yanji kwanuko? Mphepo imene maomba kwanu ya mtundu wanji? Imachokera kwani? Yakunyanja, ya mitambo, mphepo yochokera pamoto, mphepo imene ya mtundu wanji? Yapafani ni mphepo yanji imene mwamkanayo kwanu kuti ikakuombeni kuti ilongosole banja pano? Ko mphepo ikakuombani ndi kuti mamuna amasintha? Adakuzani zimene ndani? Spiritual advisor wanu ni ndani kuti mukapita kwanu mphepo ikamaomba ya kwanu yochokera mu mtengo ndiye kuti mamuna amasintha yekha? Angasinthe mamuna osampempherera? Angasinthe mamuna osalankhulapo kanthu ngati thandizo? Mudazitenga kwanu. Ndikumpambwana kwa azimayi kumeneko, ndikumpambwana kwa azimayi. Musamanyanyale, ndinu thandizo. Musamakwiye, ndinu thandizo. Musamakhumudwe, ndinu thandizo. Nenani pamene pafutapo, nenani. Haleluya! Mkazi opemphera amakhala thandizo kwa mamuna wake. Amunanga, muganiza bwanji? Nimaganiza kuti titapanga chonchi, mukuona bwanji? Mkazi wanzeru amene opemphera, osalamula iyayi, koma kupereka ngati ganizo. Darling, ndimaganiza kuti titagula malo, kandalama tinakoka, mukuona bwanji? Tikukula atu anthu ife. Ndimaganiza kuti titamanga nyumba, ndi maganizo chabe, ndimati mwina muzilingalire, ndimaganiza. Ndiye kuthandizako, ndiye kuthandizako, usati kungobwera ndi ulamuliro. Ndalama nyumba muno zilipo. Mamuna wa mtundu wanji? Tondoviro ndalama mfuna kuti ziole, sindingamangeko nyumba iye. Anzatha kumanga nyimbo awo, amanga nyumba aja, amanga nyumba. Kumakhala ngati mamuna mukuntonza, zimaoneka kuti ni mzimayi osathandiza, koma mzimayi wa mwano, mzimayi wa mwano. Haleluya! Mamuna ngati wansembe, tamona ife Isaki amapempherera banja lake. Mkazi amene ali thandizo nayenso adzipempherera banja, kukhala ndi nthawi mzimayi pothandizira kupempherera mamuna, kupemphereranso ana, kusala kudya mzimayi kupembedzera banja lake, mzimayi kutenga 21 days kupembedzera banja lake. Mumadzichita kale azimayi, tapitirizani, ndi udindo wanu, ndiko kuthandizako kuti mbanja viwanda vyoyipa zimene zikuzunza ana ndi amuna anu, zimenezi zipitikisidwe mpemphero. Mzimayi opemphera amapembedzera banja lake, mzimayi opemphera amayima ndi ana ake mbanja, mzimayi opemphera amakhala thandizo pa prayer and fasting. Chachitatu, zibambo ngati tate, timanena ife ana apite ku sukulu, Funafuna zakudya, mzimayinso muthandize. Azimayi ena mukagwira ndalama zanu sizimadyibwa. Muthandize. Mwalandira ku ntchito, Kambiranani, pangani nonse bajeti bwinobwino, thandizirani, ndinu thandizo pa banja. Mundimva? Ufa palibe, thandizani pogula ufa. Ndiwo palibe, thandizani pogula ndiwozo. Zovala mbalina zashota, thandizirani. Ndikuti ndinu thandizo pa banja, ndinu thandizo. Mupanga bizinesi, ndinu thandizo pa banja. Ndimamika Mbuye Mulungu andipasa ana ambiri, madollars ambiri, ndipo ndimadalisika nawo chifukwa chakuti ndi thandizo m'mabanja mwawo. Koma dzimadota zina zimene sidzimamvera, zimene zimatenga udindo wa m'banja mwawo ngati wawo, ambiri adawononga mabanja. Nditsindike apa, Mamuna wanu mudzimvera komanso mudzimthandiza. Zidandikhudza nthawi ina yake, zidandikhudza, zidandikhudza kopi, ndipo zidapangisa kuti china chake chichitike. Ine ndikuchidziwa chimene chidachitikacho, chifukwa mamuna wina adabwera kudzanena kuti, "Mkazi wangayi samandimvera, amamvera inu." Zidandipweteka kopi ineyo. "Abusa, ndithu mundithandizeko chifukwa iyi mayi wa kunyumba kunde kuti olo ndikanena ine sakundimvera. Ngati pali munthu amene amamvera kuti ndinuyo ndi wina wake." Ati mamuna samamveredwa, amamveredwa ndi wina wake ndi ineyo. Ndidamkalipira mzimayi wa mtundu wanji? Mamuna zidandaula kuti mkazi anga samandimvera koma amamvera abusa. Ndi mbusa chokhala ngati akubwera kudzandidandaula, "Chonde mundilankhulireko izi, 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 chifukwa ndikanena ine ndiye kuti sindikumveredwa." Ro ndi chimkazi chosapemphera ichi, nchosapemphera. Tichilankhulenso ngati chimkazi chosatani? Chosapemphera. Haleluya! Azimayi, number one, number one, musadamvere adadi anu muzimu, number one, musadalemekeze abusa anu, number one, musadalemekeze ena, mamuna wanu akhale patsogolo. Mamuna wanu mudzimthandiza, mamuna wanu mudzimvera, mudzimvera. Haleluya! Ndikulankhula china chake kwa wina. Mverani komanso mukhale womvera. Mkazi wopemphera amakhala thandizo ngati tati kufunafuna zakudya. Mkazi wopemphera amaveka ana. Mkazi wopemphera amasamala nyumba. Amathandizira. Tidanena pano kuti mamuna ndi mamuna m'banja, ndipo tinatsindika kuti musamakonde kumadwala usiku iye. Mkazi athandize. Azimayi, mukundimva ka? Pena mwabrema brema zibambowa, ayi ayi, amangogona. Inunso mukuthandizira kuti utambwali wa bambo udzioneka. Apa simudandimve, ndibwereze dere. Mzimayi, mkazi ndi thandizo pa mamuna wake kuti mamuna akwaniritse udindo wake monga mamuna m'banja. Ausoweka mkazi amene akudziwa udindo wake kuti ndine thandizo. Mukafika nthawi ya malemekezo, mkazi uli ndi udindo wothandiza kuti wina inso naye ayambe kukopeka. Koma mene mumabwerera kuchipinda kwanu, mumabwera mutamanga nekitayo, mumabwera mutachena majinzi, mutachena dzakugadeni, kumadabwa, kodi akubwera kudzagona kapena kuti akukonzekera, ali pa ulendo akupita kothamanga kuma exercise? Mmene alili mzimayimu, zimenezi zimathandiza kuti mamuna uja kumtima kuja kudzida bi. Now, mzimayi mukhale thandizo kuti winayi asakhale tambwali. Mundimva kaya? Tinanenetsa kuti ndi malo amalemekezo kumene kuja kumaphulika malilime, malilime amatuluka kumene kuja. Now, kuti zitheke zimenezo, mzimayi adziwa udindo wake. Kupita kumene kuja wina wake mukunkopa, ndikunena momveka, mudzinkopako wina maonekedwe yanu kumene kuja, mudzimpasako wina chibaba monga thandizo. Haleluya, haleluya! Ndinenatu ine, ndinena ena ena amakhala ngati mtembo, mwamva? Basi, kukhala ngati maliro. Oh, haleluya! Ndinu thandizo. Padzioneka kuti tilipo anthu awiri and tikuyendera limodzi. Zomveka ka? Muzikhala thandizo kuchipinda kwanu, muzikhala thandizo mnyumba mwanu, muzikhala thandizo kuma business, muzikhala thandizo kutumiki. Ena anu amuna anu, amuna anu ndi adzitumiki, mukhale thandizo kumeneko. Mzimayi akhale thandizo, thandizo. Haleluya! Ena nthawi zonse okhala ovuta, nthawi zonse ovuta, nthawi zonse simungathandizire, simungathandize agama, simungathandize abanda. Simungathandize amuhango, athandizeni aphiri. Ndi udindo wa mzimayi, ndi utumiki wa mzimayi kuthandiza mamuna magawo onse. Baibulo lina kuti timpange womthangatira. Sikwabwino kuti azikhala yekha, timpangire womthangatira. Ndinu wothangatira mamuna, ndinu wothandiza mamuna pa chilichonse, mthandizeni. Ndinu fupa ya mamuna. Mawu oti mkazi, meaning yake wochokera mwa mamuna. Mverani kumene mudachokera, andilemekezani kumene mudachokera. Zimenezi zidzamanga banja. Mzimayi wopemphera amaudziwa udindo wake, amaudziwa udindo wake, amaudziwa udindo wake, amasamalira, amayenda molemekeza mawu. Mzimayi wopemphera amagwada ndi kupereka ulemu kwa amuna ake before atapereka maulemu kwa ena. Mzimayi opemphera amamvera. Opemphera, ndikuti opemphera amalemekeza. Opemphera, lekani mwano. Simudakwatidwe mchiwanda, mudakwatidwe ndi mamuna wabwino, mulemekezeni. Baibulo linakuti musadzayerekeze kumusiya chifukwa chakuti ngosapemphera. Chifukwa Mulungu akupasani ntchito kuti munkokere kwa Ambuye ndinuyo. Khalani thandizo, khalani thandizo, khalani thandizo kwa amuna anu. Khalani thandizo magawo onse. Khalani thandizo pa chuma, khalani thandizo pa zaulimi, khalani thandizo ku bizinesi, khalani thandizo ku utumiki. Ndi chimene Mulungu akudikirira pa inu. I believe wina wake sali chimodzimodzi. Khalani thandizo. Bwanji tikumanenso mawa pano. Atate, tikuyamikani kwambiri chifukwa cha azimayi awa. Mwana wanu ushi mthandizeni kuti adziwe udindo wake m'banja. Muchite naye kuti mwamuna wake amve bwino. Pali magawo ambiri sakuyenda bwino m'banja lake. Mwampereka iyeyi kuti akhale thandizo kwa mwamuna, ndipo mthandizeni, mkumbuseni, chita nayeni. Mdzina la Yesu Khristu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Tsogolani Mbuye, ine nsaende ndekha. Banja mwandipatsa, ine nsaende ndekha. Tsogolani Yawe, ine nsaende ndekha. Mkazi mwandipatsayu, ine nsaende ndekha. Wotsogolani Baba, ine nsaende ndekha. Mamuna mwandipatsa, ine nsaende ndekha. Wotsogolani Yawe, ine nsaende ndekha. Ana mwandipatsawa, ine nsaende ndekha. Wotsogolani Baba, ine nsaende ndekha. Wabanja mwandipatsa, ine nsaende ndekha. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 October 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic mkazi opemphera. Mwana Mulungu, apa pali minofu. Amatani? Amachitanji? Number one, amakhala omvera. Tikuwerenga Genesis komanso buku lija la Aefeso. Genesis chapter number 3 and tikuwerenga verse number 6. Mawu apamwamba. Bible nakuti kuchimwa kwa Adamu ndi Hava zokhudza kwambiri. Verse number 6: ndipo pamene adaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali wokoma m'maso. Mtengo wolakalakika, wakupatsa nzeru. Adatenga zipatso zace nadya, nampatsanso mwamuna wake amene anali naye, nadya iyenso. Aefeso chapter number 5 verse number 22, mawu apamwamba kuti zoyenera m'banja la munthu. Verse number 22, akazinu, mverani amuna anu ainu eni, monga kumvera Ambuye. Verse number 23, pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, monganso Khristu ndiye mutu wa Eklesia, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Tipemphere. Mulungu wabwino, wamphamvu zonse, okoma mtima, odzala ndi zifundo ndi ulemerero, ilemekezeke, itamandike, ipasidwe ulemu dzina lanu. Tilinso pamaso panu, tilankhuleni, mangilirani mabanja Jehova, nenani Jehova, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mwamuna opemphera amakhala dalitso, amamvetsa zinthu, amadzidzimusa mkazi wake, amasamalira mkazi wake, ali ndi udindo. Mamuna opemphera saondetsa mkazi. Mkazi amachita onenepa dibwili dibwili, amachita kusalalanso kusala thupi miya, nkhope uchita kukongola. Mkazi amene akwatidwa ndi mamuna opemphera amachita khala mchimwemwe patsaya, amachita kunena kuti ine ndapeza, amamva mtendere ndi mamunayo, alibe nkhanza, samenya mkazi. Mamuna opemphera amadziwa choyenera kuchita mu nthawi yake, sakhala rambwali onamizira matenda usiku uliwonse. Aa, amazidziwa kuti ndi munthu. Mamuna opemphera amayang'ana bwino, kodi mkazi wange akuyang'ana bwanji? Amatetezera mkazi wake. Mamuna opemphera, ndikuti mamuna opemphera amamvetsera akazanga kunenanji, ndikukhala mchidwi ndi voice ya mkazi wake. Mamuna opemphera amapembedzera banja lake, amasala kudya kusalira banja lake. Mamuna opemphera onga tate amawaphunzitsa ana, amasaka chakudya cha pa nyumba. Mamuna opemphera amakhala nayo nyumba. Mamuna opemphera amayang'ana patali, amakhala m'masomphenya a banja lake, sakhala ngati nkhuku kupalasa pomwepo, kudya pomwepo, tondoviro ayi. Mamuna opemphera amazidziwa kuti ni mamuna mbanja, amalemekeza Mulungu. Mamuna opemphera malilime amadziwa. Mamuna opemphera amankweza Jehova. Mamuna opemphera. Ehe. Haleluya! Believer, kudziko kuno kuli dziamuna tsoyipa, dziamuna, dziamuna, dziamuna dzimene dzaondesa zimayi, dziamuna dzoti nyumba monse kuyang'ana chamba chokhachokha, dziamuna kuyang'ana nyumba monse magreen okhaokha, kachaso ekhaekha, maso pyu ndi kachaso. Dziamuna idzidzi ndi zimene dzikondwetsa zimayi, dziamuna zimene zikusowesa mtendere mwa zimayi, dziamuna dzosapemphera, dziamuna zimene zimangofuna kukhwima, dziamuna zimene zena kufuna kupha anawo kuti akhwimire alemere, dziamuna dzoyipa. Ndikunena ndi mzimayi wina, thupi yatheratu kutha mzimayi chifukwa cha mamuna oyipa, mamuna osapemphera. Mangodabwa nthawi zina chobweresa njoka mnyumba, njoka imene, njoka imene nthawi zina chobweresa chitumwa, akasanga apa musamale, apa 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 apa, musadzerekeze kuvundukulapo apa apa apa. Ndi pamangodabwisa pamapokhala chinthu kitikiti kitikiti, kandi mpaketi kitikiti kitikiti kitikiti. Mkazi nkumati, muli chani mmenemu? Muli chani mmenemu? Chimamuna chosapemphera. Chipinda ichichi osadzalowesa ana, chipinda ichichi, chipinda ichichi osadzalekeza kulowesa ana. Mwakwatidwa ndi chimbalangondo. Ndi chifukwa chake timati padzikhala kaye courtship, mudziwane mamuna ameneyi amatani, amakhulupirira chani, mamuna ameneyi amapembedza chani, mamuna ameneyi. Ena tikumatsata amuna olemera kale, sitikudziwa chalemeretsa nchani. Sizo mwakakumanako ndi njoka daire kumakuyamwani, chimamuna choyipa. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Aukumana nazo azimayi, aukumana nazo azimayi, aukumana nazo azimayi, aulephera kunena azimayi. Muli zochitika m'mabanja. Mwana Mulungu, mzimayi wina amavutika daily usiku, adzungulire nyumba maliseche, zitumwa. Adakwatidwa ndi chimamuna chosapemphera, mamuna osapemphera. Ino amene mudachitika chisomo nkukwatidwa mamuna opemphera, kumwamba kulemekezeke. Nchifukwa chache mukusalala, nchifukwa chache mukusalala. Haleluya! Ana Mulungu, mabanja alipo lero. Oh, haleluya! Sizoti mabanja anali akale. Mabanja lero alipo. Yoyamba ndi yangayi. Mabanja lero alipo. Amuna anali akale, Ineyo dzamuna dzalero dzombwambwana, ine siombwambwana. Alipo lero. Ndikunenanso ndi wina khoza kuyankha mene ndikuyankhira kuti ayi, ayi, inenso mamuna wanga. Wina khoza kunenanso kuti oye, inenso banja langa siombwambwana iyayi. Amene mudakumana nazo inu ndikonko ati amuna ali lopanda nzeru okhaokha. Ena numukayankha chifukwa mwatukwana azimuna ambiri. Amuna alero opanda nzeru okhaokha. Amuna alero, amuna alero otani, openga okhaokha. Mukayankha chifukwa mudanyoza anthu amene sali muchimenecho. Ya dzamuna dzambiri dzamasiku ano zofira masosi. Palibe angandinamize iyayi, palibe. Ati palibe amene ali ndi mamuna wake wake, palibe. Mwayenda kuti inu? Mwayenda kuti mungamane kuti palibe, palibe mamuna, palibe ndi wake wake? Tonse ndi amuna athu. Chiwanda eti? Mamuna opemphera, mamuna opemphera, mamuna opemphera, mamuna opemphera amachenesa mkazi. Mamuna opemphera, mamuna opemphera, mamuna opa Jehova. Ndi angati akundivomereza kuti abusa, ndidachitika chisomo nyumba muno, Mulungu adandipatsa opemphera? Mukudziwa ndochepa, ikhoza khalatu hafu. Ena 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 ena, koma ndidavomereranji? Ambuye atithandize. Haleluya! Lero tikunena kuti, lerolo tikunena kuti mkazi opemphera amakhala omvera. Musayiwale ndi utumiki wa mzimayi. Ngati tikulowa kwa abamboku, tikuchita chofunira kuti nkhani imveke bwino, chifukwa tikukamba za banja. Mzimayi ndi gawo lake kumvera. Mzimayi ndi utumiki wake kumvera. Mzimayi akusowa kukhala mzimayi omvera. Mzimayi asamakhale mzimayi wa makani. Mzimayi asamakhale mzimayi wa ndale. Ndikambakamba ndale, sindikamba za ndale za kukhala mchipani, aa, koma kukhala wa ndale mbanja, wa makani mbanja, wa mwano. Baibo nakuti akazinu, mverani amuna anu ainu nokha monga kumvera Ambuye, pakuti chimenechi nchabwino. Baibo nakuti pakuti mamunayo ndiye mutu wa mkazi, chimodzimodzi monga Khristu ali mutu wa ekleziya, kotero kuti mkazi akuyenera kumvera mamuna chifukwa mamunayo ndi mutu wake. Muli bwanji azimayi nonse? Muli bwanji anaphiri, anatembo? Muli bwa anagama? Muli bwa? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji anansuzi? Bible nakuti mkazi amvere mamuna wa iye ekha monga kumvera Ambuye, chifukwa mamuna ndiye mutu wa mkazi. Mwana Mulungu, zinthu idzidzi ngati sizi titani, ngati sitizitsara pamenepo tiononga zinthu. Tiononga zinthu. Azimayi ambiri aononga mabanja, azimayi ambiri aononga mabanja, azimayi ambiri. Baibulo nakuti alipo mkazi opusa pamenepo kumiyambo, alipo mkazi opusa, Miyambo chapter number 14, alipo mkazi opusa amene amaononga banja lake ndi manja ake. Mkazi wopusa, mkazi ombwambwana, mkazi wopanda nzeru, mkazi wopusa amayononga banja ekha, amavulasa banja ekha. Mkazi wopusa, Baibulo nakuti akazinu mverani amuna anu. Mzimayi amvere mamuna wake, mzimayi agonjere kwa mamuna wake. Chinthu chimene chavuta kwambiri, chinthu chimene chaononga mabanja kwambiri mwa azimayi ambiri, kanzimu aka kakusamvera kakadalowa. Azimayi ambiri sakumverayi, azimayi ambiri ndi amakani, azimayi ambiri ndi odzikuza, azimayi ambiri ndi amwano, azimayi ambiri, azimayi ambiri kachiwanda kadalo wakodelera, kachiwanda kodelera. Ndinene pano poyera, endi iyi ndi mphini yobwereza. Mamuna adabadwa ndi mzimu waufumu, ndipo mamuna amamva kuti ndakwatiradi pamene mkaziyo akumumvera. Mundimva kaya? Nomata kakhoza khala kashoti, kakhoza khala kochepa thupi kamamunako, kakhoza khala kuti mwina inu zaka zanu zambiri, koma na kubanja malemba nakuti mkazi akuyenera kuti adzimvera mamuna wake wa iye ekha, kayangwa ng'ono m'maso mwace, adzimvera mamunayo wa iye ekha. Akanena mamunayo mkazi adzimvera, komano akuti onga kumvera Ambuye, kutanthauza kuti sikuti mudzimvera kamanena kuti tiphe mwana tilemere, zimene osamverayo. Munimva kaya? Osamverayo zoti bange bizinesi yakachaso, musamvere. Mundimva na Mulungu? Musamvera zimayi. Chilichonse chimene akukuzani cha uchimo mumuze kuti sindikupanga nawo, ndimaopa Jehova, banja sandipitiso gahena. Chilichonse cha uchimo, uchimo tiye tikabe nkanireni, tiye tikatenge mankhwala nkanireni, tiye tisirike nyumba nkanireni, akamapanga za uchimo uchimo nkanireni, chifukwa malemba nakuti mumvera amuna anu monga kumvera Ambuye. Chimene mukumveracho kwa amuna anucho Mulungu kumwamba achione kuti si tchimo, si china chilichonse, popeza Baibulo idanena pali dzadzibambo dzina dzoyipa zimati Baibulo idanena kuti udzinimvera. Titenge mwana woyamba kuti tikhale ndi maminibasi pano, tikhwimire mwana amene, kapena kuti tikukhwimire iwe mzimayi, udzingupita pachabe, ife tilemere, tigule dzigayo, tigule matraki, timangise dzimanyumba, dzimamashoni, koma udzingupita pachabe. After miyezi iwiri pachabe udziyima, koma udzingupita pachabe mpaka na moyo wako onse, chifukwa magazi amene udzitayawo ndi amene tidzipereka nsembe kumafano ndi cholinga chakuti dzigawo zidziyenda. Ndinene ndi inu anamsuzi, musamvere. Nsiyeni adzipange ekha, nsiyeni akhwime ekha, nsiyeni apange ekha, nsiyeni anchimwire Mulungu ekha. Mkanireni pabwalo, kamwitanisa anthu aswe kuti uyu uyu sindikupanga naye zimene akufunasi, uyu ine ndikukana. Kaya ichoke ichoke, ivute ivute, musalole. Mudzakhala kapolo, mudzangotuwa mbu and chuma simudzachinjoya, chifukwa chakuti pamene mukupanga izi za nsambozi mudzavutika kwambiri. Ndikunena pano mzimayi wina akulira, amapereka nsembe mwezi wina aliwonse, magazi ake ndi amene akuyendesa zigayo ndi matraki. Very bad. Akazi, mverani amuna anu onga kumvera Ambuye. Ndimafuna ndinene ndi azimayi lero, banja ndi chakwanuleka. Banja chakwanuleka. Ndikunena ndinu azimayi ena, kwanu ndikolemera, mudakwatidwa ndi mamuna woshota, ndati samalowe m'banjamo ndikumaganizira za kwanu. Ayi, ayi, banja ndi chakwanuleka. Mukundimva azimayi? Mukamakhala pa banjapo, "Ah, bambo anga, ine bambo anga ali mmamiliyoni, bambo anga ali mmagalimoto, bambo anga." Ah, ah, pano si pa bambo ako pano, pano si pa brother wako. Ngati brother wanu ngolemera, kali kunja, kali ku America, kali ku UK, chisakhale chipsinjo. Ka brother wanu ndi msilikali, mukangwanga, "Ah, ndi auza chimwene, aimwene ndi msilikali, ndi wa polisi, ndi auza kuti ata, kuti atani." Chisamakhale chiopsezo pa mamuna 140 ma m'bale wanu ndi wa polisi. Banja ndi banja, ndi chakwanuleka. Mundimva kaya? Ndi chakwanuleka. Kuti kwa zimayi ambiri akuononga mabanja chifukwa chakwawo. Ng'ombe zakwanu ndi ng'ombe zakwanu, magalimoto akwanu ndi akonko. Mundimva zimayi? Mukhale omvera kwa mamuna wanu, mukhale ogonjera mamuna wanu, mukhale odzichepesa kwa mamuna wanu. Baibo nakuti, "Akazi inu, mverani amuna a inu eni." Mudzimvera. Azimayi ena muli pa maudindo m'maofesi, ndinu ma general manager, ndinu a director. Azimayi ena, azimayi ena ndinu mabishopu. Azimayi enanu ndinu azibusa akuluakulu. Azimayi enanu, azimayi enanu ndinu azineneri. And ku church kwanu kuli ma ushers, ku church kwanu kuli a praising team, ku church kwanu kuli anyamata akwayala, ku church kwanu kuli azimayi, ku church kwanu kuli akulu ampingo. And ku church kuja amakupasani ulemu ma ushers, kukumakulandirani kani mabaibulo kapena pachipo pofuna kukhala kupukuta, amapanga zonse. Akulu ampingo ndi adikondi amagwada pa inu azimayi nkumapereka ulemu. Ku church kuja, ku church kuja maulemu onse amaperekedwa. Ku ofesi kuja onse amabwera kudzagwada kwa inu, "Bwana, bwana, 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 bwana." Ukangoweruka ku ntchito, ukangochoka ku tchalichi, ukafika pa nyumba, ndiwe mkazi wa mwini. Musamatenga uneneri kulowa nawo nyumba, ayi. Musamatenga ubishopu kulowa nawo nyumba, ayi. Mabanja ambiri akuonongeka, dzazimayi dza maudindo dzimalowa ndi udindo omwe nyumba. Amamtenga mamuna wawo ngati usher wa kutchalichi. Akangofika, "Tandivule nsapato, kodi tanditengere madzi." Akumuza mamuna ache, "Tanditengereni madzi apa." Akuganiza mamuna ngati wa praising team wakutchalichi, ngati mdikondi wake. Ndatopa tu ine ndikulalikira, mundikolozereko moto bwa. Mundikolozereko moto. Mamuna azichita ekha mwaufulu, osamachita kumuuza choncho. Aa, ambiri mabanja amaononga nchifukwa chache, nchifukwa chache, believer, mundimvetsere apapa, nchifukwa chache azimayi ambiri, azimayi ababa maudindowa, azimayi awa azitumikira ambiri mabanja alibe. Amafuna kuti maulemu akutchalitcha dzikhalanso pa amunawo. Zotsatira zake, mamuna adadzichimwa, adadzilephera, adansira uneneri wakeko, adansira ubishopo, poti pano bishopo ambiri ali wakhalakhawayi adalowa ndi udindo m'mabanja. Baibo nakuti, "Akazi inu, mverani amuna anu." Mkazi wopemphera amamvera mamuna wake. Mkazi wopemphera amamgwadira mamuna wake. Mkazi wopemphera amagonjera kwa mamuna wake. Mkazi wopemphera amapereka lomo kwa mamuna wake. Kaya ndinu a general secretary ku tchalichi, kaya ndinu a general secretary ku gulupu, mamuna wanu alibe udindo ku gulupu. Muzimgwadira mamuna wanu, muzimpasa ulemu mamuna wanu, chifukwa mamunayo ndi mutu wa mkazi, ndi mutu wa mkazi. Haleluya! Mamuna kuyesesa kuonesera chikondi mbanja, "Darling, my honey, honey," akuti, "Kumwamba sikundilankhula ndipange zimene ngasi ndi mneneri, ndi mneneri." Mamuna thupi, ma feelings amvula, nde mkazi ndi bishop, nde mamuna monga mamuna mbanja, Kungoyesa kugwira bere, kungogwira bere, "Jesus, come out devil, come out devil." Mamuna wako agwira bere, mukulowa kuchipinda ndi ubishopu. Ndinu chinzimayi cha mtundu wanji? Mukulowa kuchipinda kwanu ndi ubishop, mamuna wanu agwira bere, mamuna wanu afuna mulemekeze Mulungu ndini. Ndiye pano mpaka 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 Jesus mukatere, simukudziwa kuti ndikuchokera ku msonkhano and thupi langa lazizira, ma feelings ndilibe, anointing ikalipobe. Anointing imene yanda, anointing imene yakwani. Simuononga banja inu, simupasula banja ni manja anu. Kupusa, kupusa. Mukuntenga mamuna wanu ngati wothirira masamba kuntchito kwanu. Mumantenga mamuna ngati kakapolo kena kache mene mmalamulira antchito wanu ku kampaniko, ndi mukuntenga mamunanso ngati yemweyo. Banja ndi chakwanu, leka. Sitimalowa mbanja ndi ma degree, sitimalowa mbanja ndi ma PhD, sitimalowa mbanja kuti abasi ndine professor, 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 ndekuti amuna nunso adzukitana ni professor, professor. Ayi. Ngati kutchalichiko amaitana bishop, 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 sikuti amuna anu mukakhala nyumba zipangaso bishop, a bishop. Aa, akuitana dzina na msuzi, osatinso ukwiye, ndiwe mkazi wake. Aitana dzina ka dzina lanu ndani, kakati na phiri, kakati na tembo, akaitana dzina lanu muvomeleze ndi dzina lanu. Ndipo aitanayi ndi mkazi wanu, head of state amene pa nyumbapo ndi president. Iye tsopano atenga udindo. Udindo wanu uli kutchalichi, osati m'banjamo ayi. M'banjamo olamula ni mamuna. Mvereni, mvereni. Jazimayi zina, chifukwa chokuti zili ntchito yapamwamba, amuna onga musu, zimachitika ndithu, osagwira ntchito mamuna ndi mkazi, koma mzimayiwo udindo wache ngwaukulu. Ndazionapo. Mkazi ndi PEA, mamuna ni mphunzitsi wamba. Ndi mzimayi akuntenga mamuna wake ngati mphunzitsi wamba. Akafika nyumbamo adzimulamula ngati mene amalamulira aphunzitsi wamba aja, kuti tabweresani lesson plan, mwalemba pati lesson plan anu, mukaphunzitsa ziti? Ehe, mukuntenga ngati choncho. Mukafika nyumba mudzaupeya dzatha, wamkulu oposa PEA ni mamuna wanu. Mundimva kaya? Muli bwanji ma MP nonse? Eh? Mamuna anu musamumtenge ngati area chairman, aa, kapena constituency dani director, ayi. Mamuna wanu ndi president wanu pabanja, mamuna wanu ndi nduna yanu wapamwamba kwambiri oposa nduna ina. Mukachoka ku nyumba ya malamuloko, mukafika pa banjapa muzikhala, chifukwa mamuna amakhala ngati speaker. Haleluya, haleluya, haleluya! Mumafunikanso kupempha kumeneko. Zimakhala bwanji parliament? Point of order, osamangofikira kunena aa. Mpadireni, mpempheni, darling, pali program yakuti yakuti, point of order. Moti mamuna wanu mbanja muni speaker wanu, mudzimvetsera zonena iyeyi. Akati akuti lankhulani, akati amayi pangani zakuti, mudzipanga zimenenso. Koma dzadzimayi dzambiri kusamva onga hava, dzidawononga mabanja chifukwa cha udindo, dzidawononga mabanja chifukwa cha ntchito, dzidawononga mabanja chifukwa choti adabadwa ukongola, dzidawononga mabanja, dzidalowa mbanja ndi ma degree, adadzithamangisa. Palibe kanthu ngati mamunayo ngwa JC, palibe kanthu ngati mamunayo ngosaphunzira, koma na mbanja mamuna kwena kuti apasidwe ulemu, mamuna alemekezedwe. Inu amene mumapemphera, amunanu ngosapemphera, mudzamvera. Musapite kutchalichi uyuyu musadathane naye. Ngati pakufunika chakudya, breakfast, mphikireni. Madzi osamba mpaseni. Akufuna munsitile, nsitileni. Mukamantsazika kuti ndikupezani mutathana naye, kakufuna chani, mumpase chida chilichonse, mpaseni chida chilichonse, kena mudzinyamuka kupita. Osati Sande akwana timafulumira, timalowa 7:30. Mamuna iyayi, ndili ndi njala, mundiphikire kale porridge. Inu chiwanda, dzamuna dzosapemphera, chiwanda. Atchana adanena kale, ine ndikuvutika, ine ndidzapha chifukwa cha inu. Ine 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 tamvera mzimayi, banja ndi banja, chakwanuleka. Ngati uli mayi wachigwirizano, ngati uli intercessor, ulawirire mamawa, uphike breakfast kuti uyu osapempherayi adye, chifukwa ungathe kunkopa iyeyi pamene ukumtumikira moona ngati mkazi, ukumpasa ulemu ona ngati mkazi. Koma mukamayima pachulu, mamuna osapemphera, "Ndimasilira ine kutchalichi, anzanga akupita ndi amuna anzawo. Ndimasilira ine kutchalichi, anzanga amuna awo ndi adikondi, akulu ampingo. Ine chiwanda chidzandiphesa ichi, chiwanda ichi, ndidakwata ndi chiwanda chilusifala." Mamuna kuita kumvaro chilusifala cha mamuna chilusifala. Tamverani, tamverani, muyiwononga banja. Simungamtembenuse choncho, simungamkokere kwa Ambuye choncho. Mvereni ndi amunanu olongosapemphera, mvereni ndi amunanu olusalipa ntchito, mvereni ndi amunanu olamaoneka ngati mwana mmasomo, mvereni ndi amunanu according ndi Baibulo. Pali zifukwa zikulu zikulu zitatu zimene Baibulo yatiumirizira zimayi kuti tamvera amuna. Number one, mamuna ndi mutu. Anachoncho kwa Efeso, mkazi amvere kwa mamuna chifukwa mamunayo ndi mutu wake. Mundimva zimayi? Mudzimvera mamuna wanu chifukwa ndi mutu, ndi mutu wa banja. Number two, mkazi amvere mamuna chifukwa mkazi adachokera mwa mamuna. Azimayi, mzimayi aliyense ndi fupa ya mamuna. Kaya mmaoneka dibwiri dibwiri, kaya ndinu oyera kwambiri, amuna anu ngakuda, koma muchilengedwe, according m'Baibulo, ichi nchauzimu ichi, mudachokera mwa mamuna. Chifukwa chakuti mudachokera mwa iye, ndinu fupa yache, mudzigonja, mudzimumvera, mudzimulemekeza. Mundimva zimayi? Chifukwa zimayi wina kuponda njoka ikhoza kuferatu, kunenepa, kusalala, kuoneka bwino, kuyera onga ngero. Mvetsereni mamunayi, mvereni mamunayi. Mudachokera mwa mamuna. Kamukuoneka bwanji, mudachokera mwa mamuna. Ndekuti popanda mamuna kudalibe mkazi, chifukwa inuyo ndinu fupa ya mamuna. Inuyo mzimayi ndinu mnofu wa mamuna, ndekuti ndinu fupa yake ya mamuna wanu. Mudzimvera mamuna chifukwa mudachokera mwa iye. Chachitatu, mvereni mamuna chifukwa mwa mamuna muli zabwino, muli zabwino. Matupiwo amasalala ndi zopezeka mwa mamuna, simungazigule kunsika, kulibe. Mwandimva? Basi, akuluakulu, mwa mamuna muli zabwino. Chifukwa cha chimenechi, mkazi wina aliyense adzimvera, adzigonjera kwa mamuna wake. Mpaseni ulemu mamuna wanu. Akhoza khala membala kutchalichi, mpaseni ulemu mamuna wanu, mvereni mamuna wanu. Musamtenge ngati choir mistress, musamtenge mamuna wanu ngati choir master, musamtenge mamuna wanu ngati usher wakutchalichi. Ayi, ayi. Ati ndikudya pano, taimani apaka, pakuoneka kuti pali ntchentche pa tebulopa, ndiye tamatengani mpango udzikupiza ntchentche ndikudya. Ndi usher wanu mamunayo? Haleluya. Kulowa kuchipinda, banja ndi aneneri amayiwa, ndi ayiyamba kuiwerenga Baibulo, Genesis. Mamuna akudikirirabe, "Mukuwerengabe?" "Yes, apapa ndi chapter number 6." Zibayo, apapa ndi chapter number 6 ya, ndifuna ndingowerenga Genesis, muna ndilekere chapter number 20, 20 chakutimo, ndifuna ndimalize Genesis. Ya, Ambuye andiuza kuti ndiwerenge Genesis, ndifuna ndimalize past 9 itimene ali chapter 6, uyu awerenga chapter 7, chapter 9. Mamuna, "Mukuwerengabe, madam? Mukuwerengabe?" "Ah, ino chikuvutani ncha?" "Ndikuti Mulungu andiuza kuti ndiwerenge Genesis, ndiye ndikuyenera kumvera Mzimu Woyera. Ndifuna ndiwerenge mpaka na chapter 20 chakuti lerolo, moti ndifuna ndiwerenge masiku 3, ndikhale nditamaliza. Kumwamba kwandilankhula." Ndinene ndi azimayi inu otere olowa ni maudindo kuchipinda, muchiononga chibanja, muononga, muononga, muononga mabanja. Akazi amaudindo, musamale kwambiri. Azimayi amene mapasidwa maulemu kuntchito, musamale kwambiri. Mamuna anu swa ntchito wanu ya, mamuna wanu musamamtenge ngati membala wamba ya. Akhoza kukupasani ulemu kutchalichi, akhoza kukumverani kutchalichi, mukangofika mnyumba inuyo mubwere membala wapatsogolo ni mamuna wanu. Baibulo yati bwa? Mkazi alibe ulamuliro pa thupi lake, koma mamuna wake ndi. Ndiye kuzimuka kumene kuti ndi azimayi ale ma feelings ndilibe, koma kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno, mzimayi opemphera amamvera mamuna wake. Mzimayi opemphera, ndikuti opemphera sakhumudwisa mamuna. Mzimayi opemphera amaudziwa udindo wake. Mzimayi opemphera amakhala ndi kamkuyoma kamkomya. Mzimayi wopemphera amadzichepesa kwa amuna wake. Mzimayi wopemphera amapemphereranso amuna ake. Mzimayi wopemphera sakhala chipsinjo. Mzimayi wopemphera amansambisa mwamuna wake. Mzimayi wopemphera amakhala dalitso. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, ndikupemphera chifukwa cha mayi uyu ali pa udindo. Mthandizeni kuti adzidziwa udindo wake m'banja. Ngwamkulu ku kampani, ngwamkulu ku ntchito, ali mdzimapepala dzukuludzukulu, mamuna wake ngwa JC. Ndikupemphera kuti munthandize mzimayi adzilemekeza banja lake, chifukwa banja nchakwanuleka. Thandizani azimayi wochuluka amene mabanja kwawo nonga okha chifukwa cholowa ndi maudindo m'mabanja mwawo, kulowa kuchipinda ndi maudindo wawo. Jehova, muchite zimene zipolemekeza dzina lanu. Mabanja ambiri apasuka, aneneri ambiri mabanja awo adatha, mabishopu achizimayi ambiri adaononga mabanja chifukwa cha maudindo. Ndikupemphera mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu, kuti mzimayi uyu akhale omvera, mzimayi uyu alemekeze mamuna wake. Mamuna wake sali pa ntchitoyi, amagwira ntchito ni mzimayi uyu. Mthandizeni agonjere, apereke ulemu, chifukwa mamuna ndi mutu, komanso mzimayi adachoka mwa mamuna, ende mwa mamuna muli zabwino. Zikomo Ambuye, fa mutithandiza. Mdzina la Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Banja inu, banja, banja inu, banja, banja inu, banja, banja limakoma ndi Ambuye. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 October 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic mamuna upemphera. Muloleni kuti timalizise pamenepa. Tiwerenga Genesis chapter number 25 verse number 21, komanso tiwerenga Aefeso chapter number 5 verse number 25, mojowajowa mavesi enawo. Genesis 25 verse number 21, Baibulo likunena kuti, "Ndipo Isaac anampembedzera mkazi wake kwa Yehova, popeza anali wowuma, ndipo Yehova analola kupembedza kwake, ndipo Rabeka mkazi wake anatenga pakati." Wow! Aefeso chapter number 5 verse number 25, mawu Mulungu akunena kuti zoyenera m'banja la munthu, mawu apamwamba amenewo. Verse number 25: "Amuna inu, kondani akazi anu monganso Khristu anakonda ekleziya, nadzipereka ekha m'malo mwake." Verse number 28: "Koteronso amuna azikonda akazi awo aiwo okha monga ngati matupi aiwo okha. Wokonda mkazi wa iye ekha adzikonda yekha." Wow! Verse number 33: "Komanso inu, yense payekha, yense akonde mkazi wace wa iye ekha monga adzikonda ekha, ndipo mkaziyo akumbukire kuti aziopa mwamuna." Tipemphere. Atate. Mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemelero ndi matamando dzipite kwa inu, inu amene mumamanga mabanja, inu amene mumalumikizisa anthu, inu amene muli wamphamvu zonse, kalonga wa akalonga, Jehova. Zikomo. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutilimbikitse, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Omvera, tinasowana masiku yawa kuona la munda. Tinali pa home, atilandira anthu. Tinasowana, tinasowana pafupifupi miyezi 2, over miyezi 2 tisanapemphere pamudzi pano. Paja titangomaliza msonkhano tinapita kumpoto, kuchitipa. Kuchoka kuchitipa pomwepo nkudzabwera ndege, ulendo pita South Africa. Ndi anadali ndi njala yochuluka. Mulungu uyuyo, Mulungu wopsa kwambiri. Sindikuchedwa lero, believer. Sabata yatha, ma comment amene abwera zokhudzana sabata yatha, Mulungu walankhula kuyambira Monday mpaka na Friday. Mulungu walankhula. Timakamba za banja la dongosolo, mukumbukira? Timakamba za banja loyera, timakamba kuti banja ndi mdaliso. Nde Friday tinatsindika kuti Friday, Saturday, Thursday timanena kuti honeymoon. And ma comment amene abwera zionesa ndithu kuti Mulungu akutiyankhula, zionetsa kuti tiunenepa. Pempho langa njonena kuti ngodala amene amamva ndi kuchita. Banja lanu ingatokhala banja lolozeka ndi kukhala banja lachitsanzo pamene muchita zimene Mulungu akulankhula. Haleluya! Ne tinatsanzikana msabata yathayi poiwomba wiki ponena kuti mamuna opemphera, and tikumalizisa subtopic imeneyo lerolo. Topic yokhayi ikuchita kutipatsa kuti dzilipo dzina dzadzibambo koma dzimbalangondo, dzilipo dzina dzamuna koma dzoyipa, dzilipo dzina dzamuna koma dzosapempherayi, dzilipo dzina dzamuna koma dzosawesa mtendere kwambiri. Alipo kudziko kuno mamuna opemphera. Amarani mamuna ameneyi? Amakhala bwanji mamuna ameneyi? Amadalitsa bwanji mamuna ameneyi? Dzakhala zokhudza kuti kudziko kuno kuli azimayi opemphera kwambiri, osunga chero, koma amunawo, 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 zomvetsa chisoni. Believer, naimba nyimbo, banja imakoma ndi Ambuye. Banja, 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 ngati mulibemo Mulungu, banja imene sikomayi. Ngati mulibemo Yesu, banja imene mudzingokhwekhwerezana. Ngati mulibemo Yesu, sidziyenda, sidzilongosoka. Ngati mulibemo Yesu, mulibemo Yesu, malo mokasalalako umakaonda. Ndikunena ndi ambiri m'banja mwawo mulibemo Mulungu, m'banja mwawo mulibemo Mzimu Woyera, m'banja mwawo mulibemo kupezeka kwa Yawe, and zotsatira zake anthu amangolumana, anthu amangokangana. Imakoma ndi Mulungu, banja imakoma Mulungu. Ne sabata yatha tinatsindika kunena kuti mzibambo opemphera amadziwa udindo wake m'banja. Mzibambo opemphera amazidziwa kuti ine ndine mutu. Mzibambo opemphera amandzidzimusa mkazi wake. Mzibambo opemphera amankonda mkazi wake. Mzibambo opemphera, ndikuti opemphera, maso ake amagwirisa ntchito moyenerera. Mwana Mulungu, pali zinthu zikuluzikulu zinayi zimene mzibambo akuyenera kuti adzikwanirise m'banja. Zilipo zambiri dzina zing'ono-zing'ono, koma ndikunena ine zinthu zikuluzikulu zilipo zokwanira 4. Mzibambo opemphera mwa Mzimu Woyera amanthandiza kuti adzikwanisa zinthu zokwanira 4 m'banja lake. And akadzikwanisa zinthu four zimenezi, banja imakhala ya mtendere, banja limakhala losiririka, banja limakhala lachitsanzo. Mamuna opemphera, number 1, mamuna opemphera amazidziwa kuti ndine mutu, amazidziwa kuti ndine mutu wa banja. Tinawerenga sabata yatha zimenezi. Mamuna opemphera amazidziwa kuti ndine mutu. Tikamanena kuti mutu uli ndi ntchito yanji? Mutu kuganiza. Mamuna opemphera amaganiza, amalingalira mozama, kuganiza. Mutu udziganiza. Mamuna opemphera, mukamayang'ana kumutuku mumaonako chani? Kuli tsitsi, kuli maso, kuli mphuno, kuli khutu, kuli pakamwa. Zimenezi Mulungu adazika, zili ndi ntchito. Na mamuna opemphera amagwirisa ntchito zinthu zimene zimoyenerera m'banja lake. Tsitsi Mulungu adayika mutu pacholinga zoti idziteteza mutu, kuti chitsulo chitati chagwa, kawina kugende ndi mwala, tsitsiyi imatetezera kuti usavulale kwambiri. Akhoza mwina wina kukukanda pang'ono, m'magazi nkutuluka, koma chifukwa kuti mutumu muli tsitsi ambiri, suvulala. Ndiye kuti mamuna onga mutu, kumutuko kuli tsitsi. Udindo wa mamuna ndi kutetezera mkazi wake. Ndimakonda kupereka chitsanzo chonena kuti wina mutu mwachameta ni mungomungo, mpalampala, ndiye wina ali ndi tsitsi yambiri yoti sadayimete kwa zaka 3, mutu mwake sadametemo. Ndiye chitsulo kapena kuti mwala ugwe kuchokera mmwamba, ndiye ugende uyu wa mungomungo wa mpalampalayi, mwala omwewo ugwerenso mutu mwa uyu wa tsitsi, angavulale kwambiri nda? Yankho njona kuti uyuyu amene alibe tsitsi avulala mopsa kwambiri, mpaka napita naye chipatala chakunja. Koma watsitsi, tsitsi itetezera kuti mwala uja usavulaze kwambiri. Azibambo, ndimvetsereni, muli ndi udindo onga tsitsi kutetezera mkazi wanu kuti asavulale. Mamuna opemphera amadziwa udindo wake kumtetezera mkazi wake, kumtchinjiriza mkazi wake onga tsitsi kumutu. Dzazibambo dzina dzapangisa akazawo kumenyedwa. Mungamalole mkazi wanu kumenyedwa mulipompo? Huh? Mng'ono wanu kumenya mkazi wanu, sister wanu kubwera nkumati alamu awa sadanenere bwino ya alamu amenewa achimwene uyo, nkumemona kuti, "Ah, ndimakuuza, ndimakuuza nansuzi, Akumenyatu alamu ako, akumenyatu mpaka na ng'ono wanu khofi pa inu mulipo mpotondoviro. Mzibambo wa mtundu wanji ovomereza mpaka na mkazi wace kupandidwa ndi m'bale, mpaka na neba kubwera kupanda mkazi wanu mulipompo? Ndimanenene samandimvera na phiri, ndimanene ona akumenyatu aneba, mukuchita kutsogoza kuti aneba amenye. Imani potetezera. No pakhale tsokambirana ngati akazanu achimwadi, koma pamaso pa gulu atetezereni, mtetezereni mkazi wanu. No, akazanga zimene sangapanga. Usalekese kumenya mkazi wanga, usalekese kumenya mwana mwako, mwana sindikufuna pano, Kumbali ndimufunsa mkazi wanu, sudachite bwino riya pamene pajatu akadakulikira, akadakuphepheta, kukukanyanga, ndachita kukutetezera. Ndi udindo wa mamuna onga tsitsi, mamuna opemphera, Gawo lina maso atidziona mkazi anga akuoneka bwanji. Ndifache padayikidwa maso. Mkazi wanga akuoneka bwanji? Akutsena bwanji? Akusamba bwanji? Dress ache kunkhala bwanji? Mamuna opemphera akamabwera mandzidzimusa mkazi ndi dress, kansalu yatsopano, Nsapato zatsopano. Pali dzamuna dzina simudagulirepo mkazi olo olo kundzidzimusa mkazi wanu kapa birthday yake, olo kundzidzimusa inu. Mamuna opemphera amagulira mkazi ngakhale choyendera. Mamuna opemphera amagula galimoto ya mkazi wake. Mamuna opemphera, ndikuti mamuna opemphera amadzidzimusa mkazi ndi suti. Mamuna opemphera amakhoza kubweretsa suwiti kwa mkazi wake. Mamuna opemphera, ndikuti opemphera amakhala mkena kake, amabwera ndi kachipaso kena kake akazanga. Mamuna opemphera, maso adayika kuti mudziyang'ana pa akazanu, khutuyi adayika kuti mudzimvesera zimene akazanu akunena. Paledza zibambo zina sizimamvesera akazawo. Ndinene mobwereza, pachifuka yobwereza mphini imawala. Mzimayi amafuna attention yanu. Akamanena mzimayi uja, inuyo musiye china chilichonse, laptop musiye apo, kandi foni musiye apo, maso anu ndi makutu anu onse akhale tcheru kwa akazanu. Akamanena, inu nkumagwereza mutu, "Yes." Eti mkazi akunena koma maso anu ali pa laptop. Mkazi akunena koma mukulemba pa WhatsApp, mukumwelula pa WhatsApp. Mkazi akunena uku nkumati, "Kodi mwamva inu?" Nkumati, mm." Kenako mkazi ati, "Ndi zomwezo." "Ah, kodi mwanena chani?" "Apa ndinali pa foni." Simungasiye pansi foni, simungasiye pansi laptop, zonse kuzisiyako nkumayang'ana kuti kodi abweresa mawu anji na msuzi wanga, afuna tikambirane zotani. Inuyo munachokapo, mukhale pansi mukambirane ndi mkazi wanu. Mkazi adzimva zoti ndikulemekezedwa, zimene ndikunenazi amuna anga akumvetsera, amuna anga anazo chidwi. Kapena akamanene nkumagwedeza mutu nkumati, "Ya, ah, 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 no, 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 sizidakhale." Mkazi adzimva kuti mamuna anga akukhudzika ndi zimene ndikufotokoza. Haleluya! Nchifukwa cha chikhutu idaperekedwa. Endi dzadzibambo zimene sizimamvetsera akazawo zimakhala dzadzibambo zosafala. Ena, "Ha, ungandiuze chani iwe?" Ah, ndithu, ngati simumvetsera zimene akazanu akunena, banja lanu olo chitukuko chikuvutani. Mvetsereni na phiri wanu, mvetsereni na gama wanu, mvetsereni na tembo wanu, mvetsereni mwachidwi. Khutu lanu iperekere kwa chifukwa cha khutu idayikidwa kuti mudzitha kumvetsera zochokera pakamwa pa akazanu. Haleluya! Kamwalo Mulungu adayika, ndikukamba za kamwa lanu azibambo, ndinu mutu adayika pakamwa kuti mudzilankhula. China chake ngati sichikuyenda bwino, nenani ndi akazanu, mwitaneni, "Tabwera nanthuli, pachitika zakuti, pachitika zakuti. Ayi, sinimazikonda, ayi, izizi ayi, ayi, ayi. Ah, ndiwo maphikidwe awawa, ayi, ayi, mmene wapangiramo, ayi, ayi." Mamuna adzinena. Jazibambo dzina malo monena dzimangokwiya mpakana tweets. Mkazi kudabwa, phika nsima, ti nsima yako sindikuifuna. Mamuna makwiya, adakuzani nda mamuna amapinda choncho? Ni mamuna mtundu wanje amene mukwiya ngati sing'anga? Mamuna opemphera sakwiya koma amanena povutapo. Mamuna opemphera sakwiya koma amanena chimene akufuna. Mamuna opemphera sakwiya koma amafotokoza, "Akazanga, izi zimandibowa, izi ndimakondwera nazo, izi musadzachitenso, apapa mwandikhumudwitsa, komano musadzapangenso." Mamuna opemphera sabisa mangawa. Mamuna opemphera amanena zonse poyera. Mamuna opemphera amagwiritsa ntchito kamwa lake kulankhula chimene chankhudza. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndi azibambo angati amene akwiya mpaka nakagona pa balaza? Azibambo angati amene akwiya mpaka nakusiya kugula ndiwo? Azibambo angati amene akwiya mpaka na pano sakulipira magetsi? Azibambo angati amene akwiya mkazi akuti, "Dzoli pano patelera pano, shuga yatha, tugula wekha"? Mzibambo opemphera sakwiya koma amakonza vuto pakulankhula. Number one. Number two, mzibambo opemphera amapembedzera mkazi wake. Tamuonani Isaac, Genesis 25 verse number 21, akuti Isaac adapembedzera mkazi wake chifukwa mkaziyo adali wowuma. Atapemphera, Mulungu adamva kupembedzera kwake. Mzibambo opemphera, mamuna opemphera, vuto ikapezeka pa banja amaitenga kuti ndi athu tonse, vuto imeneyi njatonse, sakankhira vuto mkazi. Isaac adali ndi mpata osala kudya. Isaac adali ndi nthawi zopembedzera. Isaac adali ndi mpata za intercession. "Atate, nkhudzeni, tilibe mwana m'banja lino, mkazi wanga ngouma, kumbukirani banja lathu." Nkuti patadutsa zaka 20 ali pa banja, Isaac sadapite kukayesa thupi kwina. Muwerenge Baibo yanu. Isaac sadalowe nawo za mitalayi. Isaac adayitenga vutoyi ngati ya onse. Mudziwa kudziko kuno dzadzibambo dzosapemphera kungokhala m'banja zaka 2 zenizeni zopanda mwana, ati, "Ndikayese thupi, ndikaona kuti vuto ndine kapena vuto ndiwe." Naphiri. Mudzangomva bwanja mbagonana ndi ena atakuyesa thupi. Ndiwe mzibambo wa mtundu wanji? Kodi sungaitenge vuto ingati lanu onse awiri? Kodi simungadikirire pa Yehova amene amapereka ana? Bwanji mwamba kuchoka mbanja kuti alese kuyesa thupi? Nayenso mkazi amati, oha, mukuyesa thupi, nanenso ndikupita kayesa thupi. Ndiye mamuna akumana ni mkazi wina akuyesa thupi, mkazi kumana ni mamuna ena akuyesa thupi. Kuyesako kuja mwana kulibe, nayenso mkazi kuyesako mwana kulibe. Mudzafanya Mulungu amaona chibwana pakati panu. Sitimayesa thupi. Khalani, khalani onga Isaki adapembedzera, mutikumbukire, munkumbukire mkazi wanga, tufune ife tikhale ndi mwana. Akuti Mulungu adamva, Mulungu adayankha pemphero ya mamuna opemphera. Mulungu adamva zimene Isaki adapemphera, zotsatira zake adayima. Nkhani yakuyima itikamba kutsogolo, chifukwa ndi topic yapadera according ndi book lija ya Ruth. Haleluya! Mamuna opemphera amapembedzera. Mamuna opemphera amakhala wansembe m'banja lake, amapembedzera banja lake, amapembedzera ana ake, amapembedzera mkazi wake, amapembedzera abale ake, amapembedzera zachitukuko, amapembedzera, amapembedzera. Mamuna opemphera amapinda mawondo nkumapempherera banja lake tsiku ndi tsiku, kupemphera. Ndimati ndikufunseni madala, mudagwadapo pansi kuwapempherera akazi anu? Ndikukamba ndiniyo, kuwatchula dzina akazi anu nkuwapembedzera, kupembedzera ana anu ngati wansembe mbanja. Mamuna ndi wansembe mbanja. Chimene chinthu chachiwiri, mudzigwada pansi nkupemphera, mudzasalira kudya akazanu, mudzapembedzera akazanu kuti chisomo cha Mulungu chiyende pa akazanu, kudzoza kwa Yehova kukhale pa akazanu. Mudzapempherera kuti pangozi adzipambana akazanu, mudzapempherera kuti ziwanda zisagwire akazanu. Ndi udindo wa mamuna opemphera. Chachitatu, mamuna opemphera ndi tate wa banja. Tate wa banja kuyang'ana zosowa. Kodi pamudzi pano pali chakudya? Pamudzi pano ana akuphunzira? Chofunika ndi chani pamudzi pano? Kodi tili ndi nyumba? Kodi tikutukuka? Kodi pakutha pa 5 years tifuna tidzafikire pati? Mwina muli kunja kwa dziko. Mamuna opemphera ngati tate amalingalira pammawa, tidzabwerera kumudzi ku Malawi, kodi tikafikira kuti? Tili ndi nyumba kumudzi? Tayamba kumanga? Kodi ndalama zimene tikugwirasi tikugwiritsa ntchito bwanji? Mabajeti athu akuyenda bwanji? Mamuna opemphera amayang'ana patali, amakhala m'masomphenya, amayang'ana patali zimene ana sakuona, amayang'ana patali zimene mkazi sakuona, amayang'ana patali, amayang'ana patali, amakhala m'masomphenya. Mamuna opemphera sakhala ngati nkhuku, believer. Nkhuku ikangoti yamba kudya, yamba kupalapasa, maso ache amangokhala pamene akudyapo, amangopalapasa basi, palapasa, palapasa, kumangodya. Nchifukwa chache kumabwera chimbalame mphamba chija chimagwira anapiye nkudzangomtolera ana, chifukwa khosi lake, maso ake amangokhala pamene akupalasapalasa paja. Masomphenya a nkhuku, kumangopalasapalasa, kumangodya pompo, zatha. Mamuna samakhale ngati nkhukuyu. Akamapalasa pano adziyang'ana patali. Mene ndikupalasa pano, pano pakauma ndikapalasa pati? Mene ndikupalasa pano kufuna zakudya, pano chikatha ndikadya pati? Eti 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 eti, mpaka na ufa kutha mnyumba, mamuna ali pamenepo tondoviro. Mpaka na mchere kutha nyumba, mamuna ali pamenepo tondoviro. Mpaka na mkazi kumayenda maliseche, mamuna ali pamenepo tondoviro. Ana kukhala ngati amasiye, mamuna ali pamenepo tondoviro. Ana kusowa school fees, mamuna ali pamenepo tondoviro. No, no, mamuna opemphera amajijilika. Ana anga apite ku sukulu zabwino, ana anga akhale ni school uniform, ana anga akhale ni nsapato. Edi niyo muli moyo, ana anu ali pa orphanage. Are you serious? Ana anu akusungidwa pa orphanage niyo muli moyo. Ana anu akulipiridwa ndi ena niyo muli moyo. Udindo wanu ncha kumangobala basi, kumangobala basi. Ana over 10, koma ana onse ma orphanage. Zibambo a mtundu wanji? Mamuna wa mtundu wanji osakhala ngati tate? Mamuna wa mtundu wanji olephera ntchito yake? Mamuna wa mtundu wanji woipa? Haleluya! Mamuna onga tate, mamuna onga tate amasamalira banja lake, amayang'ana patali. Mamuna onga tate. Lero muli ndi chani? Lero mufuna kumalizika kwa chaka cha 2025, mudalemba masomphenyanji? Mafuna mufukire pati? Mudadzilemba kapena ayi? Mamuna opemphera, mamuna oopa Jehova, mamuna olemekeza Mulungu amazidziwa chimene iye ali. Chomalizira, namba 4, mamuna ndi mamuna mbanja. Mundimva kaya? Mamuna ndi mamuna mbanja, osamakhalanso atambwaliya. Izi tazibwereza bwereza izi. Mamuna ndi mamuna mbanja. Musamachite kudandaulidwa fapaledza zibambo zina zongodwala madzulo basi. Asamakudandauleni akazanwe, muli ndi udindo. 1 Akorinto chapter number 7 verse number 3 akuti mudzikumbukira kuti muli ni mangawa. Mamuna adzidziwa kuti ali ni mangawa kwa mkazi wake, and mangawa amene sadzatha mpaka na m'manda. Osamakhala tambwali. Baibulo tawerenga kwa ifenso zoyenera m'banja la munthu. Amuna inu, akondeni akazi anu ainu eni. Mkazi amene tapasidwa munefe kuti tinkonde ni mkazi wathu yekha, osati akazi onse. And Bible itakutsindika, mukonde akazi a inu eni, popeza okonda mkazi wa iye ekha adzikondanso ekha. Mundimva kaya? Mudzinkonda mkazi wanu, mudzinkonda mkazi wanu, mudzinsamala mkazi wanu, mudzinchenesa mkazi wanu, mudzimufela mkazi wanu, mumufuraitire mkazi wanu, aoneke mwana mwana mkazi wanu. Osamakalambisa mkazi wanu. Khalani wakhale pa mkazi wanu, khalani wachikondi pa mkazi wanu. Haleluya! Ndikulankhula china chake kwa wena. Tikondane, tikondane, tikondane. Ndinanena sabata yatha kuti ena achibwana amene ara masiku ano kulibe kwamuna, eh? Mukamati masiku ano kulibe kwamuna, mutanthauza cha ine ndi mkazi? Ena amasimba kuti ah, masiku ano kulibe mabanja, mabanja adali akale. Ndimati ndilize khwerere, lero kuli mabanja. Chitsanzo ndi banja langa. Mundimva ka? Ngati mwachita tsoka simudakumane nayo iniyo, mwachita tsoka, koma ineyo maso anga ndaonene mabanja achitsanzo. Believer nali South Africa, mabanja achitsanzo, mabanja okondana, mabanja ochitisakaso. Kumalawi kuno ndaona ni maso anga ine mabanja abwino. Mwana wanga wina mana kuti, "Daddy, ine ndiye ndidapeza." Ena ngakhale sadanene, ndimachita zoti aa, awawa adapezana awa. Kuli mabanja kudziko kuno. Mukamayima pachulu, ah, mabanja adali akale, mabanja adali akale, zimene mukukhazikisa ziniyo banja simudzayipezadi. Mudzikuti mabanja adali akale, lero mabanja alipo. Chinsinsi nachi, ukamakumana ndi mamuna opemphera. Lero kuli mabanja osiririka, lero kuli mabanja okoma, lero kuli mabanja, mabanja, mabanja ochitisa kaso, mabanja oopa Jehova, mabanja osamalana, mabanja okondana onga nkhunda, mabanja oyenda limodzi, mabanja otetezerana, mabanja, mabanja, mabanja ochenesana. Mkazi akapitoko akubweresa suti, dzamdzidzimusa mamuna. Mamuna mamuna akapitoko akubweresa dress, kudzamdzidzimusa mamuna. Akangopitoko akubweresa kena kake. Tsiku ndi tsiku, wiki ndi wiki, mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, banja kumangodzidzimusana ni mphatso. Mabanja opemphera, mabanja opa Jehova alipo lerolo, alipo lero. Ati amuna ake anthawi zino wabhaizika wakoka, anuwo ndi obhaizika. Ah, amuna ache anthawi zino achamba wakoka. Aa, kulibe mama azibambo onse achamba, kulibe, kulibe. Ineyo chamba sindachigwirepo kale chiyambire changa. Ah, amuna chanthazi losakhulupirika, ongozembera akazawo. Ine ayi. Ngati anu amakuzemberani, mudzinena kuti anga ngozembazemba. Amuna ngawa ngosakhulupirika. Musamaphatikiza amuna anu ndi amuna a ena, ayi. Ena tindakuda ndi amuna 5 onsewo chimodzimodzi, ndiye kuti chisana chanu nchoyipa kwambiri, ndipo inuyo mufunika mupemphereredwe chifukwa woyipa kwambiri ndinuyo. Waye mwakumana ndi zimbalangondo chonchi? Inunso mulibe khalidwe, mulibenso khalidwe. Haleluya! Kuli azibambo kudziko kuno opemphera, kuli azibambo kudziko kuno osamala mkazi, kuli azibambo kudziko kuno, udziko kuno odzipereka kwa akazi awo, kuli azibambo kudziko kuno okonda akazi awo, kuli azibambo kudziko kuno olola kufera mkazi wawo monga Yesu adafera ekereziya. Haleluya! Mamuna opemphera amadziwa kusangalasa mkazi, amadziwa kuchengeta mkazi, amadziwa kudzidzimusa mkazi, amadziwa kusamalira mkazi, amadziwa kusamalira banja lake, amakhala nazo nthawi zopembedzera, amakhala mamuna omvetsera kwa mkazi wake, amakhala mamuna otetezera kwa mkazi wake, amakhala mamuna wakhalidwe, odzisunga, opemphera. Banja imakoma Mulungu, banja imakoma Jehova, banja imakoma ndi Yawe. Isaki adampembedzera mkazi wake. Haleluya! Kwa Efeso akuti monga Khristu adawuyeresa mpingo, mamunanso ayerese mkazi wake. Monga Khristu adatetezera mpingo, mamunanso atetezere mkazi wake. Monga Khristu adalola kuzunzika chifukwa cha mpingo, mamunanso azunzika chifukwa cha banja lake. Kanthu adzikunyozani, ena adzinati, "Ii, akuoneka ngati adadyetsedwa khwakhwa." Aa, si khwakhwa, koma Yesu patsogolo, Yesu patsogolo, Yesu patsogolo. Umaoneka ngati ndi wombwambwana, ukudziwa chimene ukuchita mamuna. Yesu patsogolo. Mamuna opemphera, mamuna opemphera asamakudandaulireni akazi, asamakudandauleni. Tikudziwa tikugwira ntchito za magobo. Matenda ongoyamba 7 koloko apapa. Ndikunena mosamalitsa kwambiri. Ikadakhala kuti tili pa marriage seminar, ndikuti mwina ku Binoni mundivomeza ku South Africa for overnight yathu ya ku Binoni tinali pamenepa, koma mochita kutsindika, mochita kutsindika ndi malemekezo. Mundimva ka? Ndi malemekezo. Baibulo linakuti adamudziwa mkazi wake. Atamudziwa mkazi wake, Mulungu adata adamva kupemphera kwake kwa Isaki, adamva mapemphero a Boaz, kenako adakhala woyembekezera. Tikamakhala pamodzi kandi ku honeymoon, ndi malemekezo pamaso pa Mulungu. Ndimafuna ndilize khwerere pano. Zinthu zito adadzivomereza ndi Jehova kuti mamuna ndi mkazi akhale pamodzi, and munjira imeneyoyo ana amabadwa. One, munjira imeneyoyo timakulitsa chikondi chathu munjira imeneyo. And adavomereza kuti mamuna alengedwe choncho ndi Jehova, kuvomereza kuti mkazi alengedwe choncho ndi Jehova, kuti pokhalira malo amodzi ana abadwe m'banja limeneli, and ndi Jehova. Ndimafuna ndilize khwerere. Ndi malemekezo pamaso pa Mulungu tikamakhala kuchipinda kwathu ndi akazi athu kandi ndi amuna athu, koma mabanja opemphera. Baibulo yanesa kuti adama ndi achigololo Mulungu adzalanga, koma izi zichitike m'banja, mamuna ndi mamuna m'banja, zichitike m'banja ndi malemekezo. Ndi chimodzimodzi kuti ena ali ndi intercession yawo kwa 2 hours, inunso muli mchipinda chanu, mumakhala kuti nonse mukulemekeza chifukwa mukuchita mawu kuti anthu adzilemekeza Mulungu. Baibulo idalembedwa kuti tidzimulemekeza Mulungu mu nyimbo ndi pemphero. Kuti anthu adzikhala pamodzi m'banja lawo, zidalembedwanso kuti tikhale pamodzi m'banja lathu kuti tibalane, tigonjese dzikoli. Now inu mukamayimba nyimbo zolemekeza nkutamanda, ena pabedi pawonso akukhala malo amodzi mchimodzimodzi, ndekuti awa akulemekeza ali pa worship, awanso ali pa worship, moti kuchipinda kwanu kuja ndi malo amatamando. Woyera, Woyera, woyera. Mukamakhala malo amodzi ndi ukambatu za banja lopemphera, woyera, mmakhala ngati mukuimba nyimbo imene, woyera, woyera, ndiye kumakhala malilime, rapapapapa, rapapapapa, woyera, woyera, woyera. Zimamusangalatsa Mulungu, zimalemekezetsa Mulungu. Ndichenjeze pano, adama ndi achigololo Jehova dzalanga. Adama ndi achigololo ngati salapa, Jehova dzatentha. Zichitike m'banja osati ni mamuna wa mwini, zichitike m'banja osati ni mkazi wa mwini, zichitike m'banja zimakhala malemekezo. Zikachitika kunja kwa banja ndi uchimo. Mamuna opemphera amadzisunga, mamuna opemphera amachenesa mkazi, mamuna opemphera ndikuti opemphera amamvetsera, mamuna opemphera sakhala ramwali, amalemekeza Mulungu m'magawo onse. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, tikuyamikani komanso kupasani ulemu maka chifukwa cha topic yokomayi. Mukutilangiza Mulungu, mwana wanu uyu ali pa banja uyu sidziwoyenda, ndiupemphera chisomo chimpeze, zazikulu zichitike pa iye, aimve kukoma banja. Ali ku banja inde, koma ngati ali ku prison. Mwatiphunzitsa kuti kubanja ndi kwawo kwa munthu, ndi kumene munthu amanenepako, munthu amasalalako. Jehova, ndikupemphera mwana wanu uyuyu banja imve kukoma, munsinthire mamuna wake, mamuna amene asinthe mtima wake, asinthe mtima, khale mamuna wabwino, ende zichitika zimene zipolemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu mfumu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.